Шупашкарта пурӑнмалли 1300 ҫурта шывпа тата ӑшӑпа усӑ курнине шута илекен пӗрлехи тытӑмпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Проект хакӗ 130 миллион тенкӗ. Хулара пурӗ пӗтӗмпе виҫӗ диспетчеризаци пункчӗ вырнаҫтарма палӑртнӑ. Кашни районта пӗрер. Тӗп хуламӑрти нумай хваттерлӗ ҫуртсенче шывпа тата ӑшӑпа усӑ курнине шута илекен тытӑма тӗнчери реконструкципе аталану банкӗн тата Раҫҫей правительствин пӗрлехи проекчӗ пулӑшнипе хута ярасшӑн. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫӗнӗ тытӑма Шупашкарти 1300 ҫурт кӗмелле. Вӗсенчи шут приборӗсен кӑтартӑвӗсем диспетчеризаци пунктне каяҫҫӗ. Кӑтартусене кайран хулари централизациленӗ тытӑма ӑсатаҫҫӗ. Унтан ресурссемпе тивӗҫтерекен организацисемпе управляющи компанисене. Ҫапла майпа кашни ҫурт шыва тата ӑшша мӗн чухлӗ тӑкаклани ҫинчен тивӗҫлӗ тытӑмсем вӑхӑтра пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевсене тӗрӗсрех палӑртма управляющи компанисем законсене пӑснипе вирлӗрех кӗрешме майсем парать. Хула ҫыннисене вара усӑ курнӑ шывпа ӑшша шута илекен автоматизациленӗ тытӑм укҫа-тенкӗ перекетлеме пулӑшӗ. Проекта хута ямашкӑн 130 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Ӑна Шупашкар Раҫҫейӗн регион аталанӑвӗ ирттернӗ конкурсра ҫӗнсе илнӗ. Унта ҫӗршыври 62 хула хутшӑннӑ, укҫана вара вуннӑшӗ кӑна тивӗҫнӗ. Ҫав шутра Шупашкар та. Игорь Поручиков, Республика.